សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងវិលមកជួបគ្នាម្ដងទៀតនៅក្នុងមេរៀនមួយទៀតតកតងជាមួយនឹង data collection tools អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីឧបករណ៍ឬក៏ tool នៅក្នុងការប្រមូលទិន្នន័យបាទជាការពិតណាស់នៅក្នុងការសិក្សាគម្រោងគឺដាច់ខាតយើងត្រូវតែស្វែងយល់អំពីរបៀបនៅក្នុងការប្រមូលទិន្នន័យបើសិនជាយើងទៅប្រមូលទិន្នន័យដោយមិនមានឧបករណ៍ច្បាស់លាស់ត្រឹមត្រូវទេចឹងទិន្នន័យដែលយើងទទួលបានមកវាហាក់បីដូចជាមិនចំគោលដៅឬក៏អាចថាប្រមូលមកច្រើនពេកឬក៏តិចពេកវាខុសពីតម្រូវការរបស់យើងចឹងដើម្បីឲ្យយើងបានចូលទៅដល់មេរៀននោះសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមចុច share នៅវីដេអូនេះផងដែរណាហើយជួយចុច subscribe មួយដើម្បីឲ្យបន្តនៅទទួលបានមេរៀនបន្តទៀតផងដែរបាទអរគុណច្រើនឥឡូវនេះយើងចូលមេរៀនរបស់យើងតែម្ដងបាទនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងនេះយើងផ្ដោតទៅលើ project identification ដដែលណាប៉ុន្តែយើងជជែកគ្នាទាក់ទងនឹង data collection តើយើងត្រូវប្រមូលទិន្នន័យរបៀបម៉េចណាអញ្ចឹងជាដំបូងយើងស្វែងយល់ពីទិន្នន័យសិនណា what is data តើទិន្នន័យជាអ្វីណាចឹងជាទូទៅពាក្យថា data ឬក៏ទិន្នន័យនេះគឺវាជា fact ឬក៏ជាព័ត៌មានមួយឬក៏ជាវាគឺជាក្រុមនៃព័ត៌មានមួយដែលបង្ហាញអំពីចំនួនឬក៏ពាក្យឬក៏ការសង្កេតផ្សេងៗឬក៏លទ្ធផលមួយចំនួនដែលយើងអាចយកទិន្នន័យទាំងអស់នោះយកទៅបកប្រែឬក៏យកទៅធ្វើការវិភាគនៅក្នុងប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រឬក៏អេផ្សេងៗជាដើមបាទអញ្ចឹងគឺយើងអាចយល់បានណាទិន្នន័យគឺជាអ្វីដែលយើងយកមកផ្ទាល់តែម្ដងប្រមូលពីភូមិពីសហគមន៍មកបានហ្នឹងតាមរយៈការយើងអង្កេតឬក៏សួរសំណួរឬក៏ជាទិន្នន័យជាអីទាំងអស់ហ្នឹងដែលយើងអាចយកមកធ្វើការវិភាគបន្ថែមទៀតលើប្រព័ន្ធរបស់យើងមួយទៀតដែរសម្រាប់ទិន្នន័យគឺយើងត្រូវដឹងពីប្រភេទរបស់វាបាទទីទូទៅទិន្នន័យគេចែកចេញជា2សំខាន់សំខាន់ទី1យើងហៅថា primary data ហើយទី2ទៀតគឺគេហៅថា secondary data គឺជាទិន្នន័យបឋមណា primary data ហើយនិង secondary data អញ្ចឹង primary data គឺជាទិន្នន័យបឋមទិន្នន័យដំបូងហើយចំណែក secondary data គឺជាទិន្នន័យដែលមានស្រាប់ណាអញ្ចឹងយើងមើលនិយមន័យរបស់វាសម្រាប់ primary data គឺជាទិន្នន័យទាំងឡាយណាដែលជាទូទៅគឺគេមិនទាន់បានបោះពុំវានៅឡើយទេគឺយើងទើបតែប្រមូលបានជាលើកដំបូងវាជាទិន្នន័យឆៅណាដែលយើងប្រមូលបានពីសហគមន៍មកឬក៏យើងធ្វើការសម្ភាសឬក៏យើងទៅប្រមូលផ្សេងៗហ្នឹងគឺហៅថា primary data គឺយើងទើបតែធ្វើវាទេអត់ទាន់មានអ្នកណាធ្វើវាពីមុនមកទេបាទចំណែក secondary data គឺយើងផ្ដោតទៅលើទិន្នន័យដែលមានស្រាប់គឺមានន័យថាទិន្នន័យហ្នឹងអាចថាគេបោះពុំជាផ្លូវការហើយឬក៏មិនទាន់ជាផ្លូវការប៉ុន្តែវាជាទិន្នន័យរបាយការណ៍ដែលយើងអាចទៅយកពីស្ថាប័នមួយចំនួនដូចជាពីស្ថាប័នរដ្ឋស្ថាប័នឯកជនឬក៏អង្គភាពអង្គការមួយចំនួនដែលគេមានទិន្នន័យហ្នឹងស្រាប់យើងអាចបាច់ទៅធ្វើវាសារថ្មីទេយើងគ្រាន់តែទៅសុំការអនុញ្ញាតប្រើប្រាស់ព័ត៌មានដែលគេមាននឹងស្រេចគឺយើងអាចហៅថាទិន្នន័យ secondary data អញ្ចឹងលោកគ្រូចង់ឲ្យបញ្យល់ឲ្យបានបន្ថែមបន្តិចទៀតទៅទៅនឹង primary data នេះគឺជាទូទៅគឺជាទិន្នន័យដែលយើងទៅសួរថោថាឡើយយើងចង់ដឹងស្ថានភាពម៉េចៗក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងបង្កើតជាកម្រងសំណួរយើងចោះសួរទៅតាមសហគមន៍យើងស្វែងយល់ពីបរិបទឬក៏ប្រតិបត្តិរបស់អ្នកភូមិយល់ឃើញអំពីស្ថានភាពមួយហ្នឹងប៉ុន្តែដែលឡែកសកម្មភាព secondary data នេះគឺយើងផ្ដោតទៅលើទិន្នន័យឧទាហរណ៍ថាឡើយយើងយករបាយការណ៍ដែលគេធ្វើ research ហើយណា research ក៏យើងហៅថា secondary data annual report ណារបាយការណ៍ប្រចាំឆ្នាំរបស់អង្គការមួយក្រុមហ៊ុនមួយដែលគេចេញជាសភៅហើយអាហ្នឹងក៏ជា secondary data ដែរបាទអញ្ចឹងទិន្នន័យបើយើងនិយាយទៅវាមាន2ហ្នឹងណាបាទមួយវិញទៀតដែរគឺទិន្នន័យក៏គេចែកជា2ប្រភេទទៀតណាគឺយើងសំដៅទៅលើ quantitative ហើយនិង qualitative អញ្ចឹង quantitative នេះគឺយើងសំដៅទៅលើទិន្នន័យណាដែលអាចបង្ហាញចេញជាលេខមានន័យថាឲ្យយើងមើលឃើញវាជាលេខមួយដែលយើងប្រាប់ជាចំនួនជាភាគរយជាអីជាដើមអញ្ចឹងទៅណា
chẳng hạn cái hai tha quantitative tên là này bài pariman nhá ô tha tha chùm nuôn sơ đại lên cái la nhá chùm nuôn sơ đại lên cái la phết sợi màn phết bỏ màn ấy đàm chẳng tờ đại lại tại tôn chùm nuôn qualitative data cứ chỉ bỏ rộ miên bài quân lập hiệp tên là mấy bài quân lập hiệp nhá chẳng vì chỉ tôi tớ vì tên là này đã đầm nàng ai ế giả bọt nọt cùng đất ឬការយល់ឃើញឯផ្សេងផ្សេងដែលវាមិនអាចយកទៅគណនាចេញជាលេខបានទេណាឧទាហរណ៍ដូចជា wisdom ចំណេះដឹង ប្រាជ្ញា cleanliness ភាពស្អាតស្អំ thought គំនិតឯជាដើមអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងយល់ដឹងពី data ទាំងពីរនេះគឺមិនមែនចេះតែយកមកយើងអាចដឹងថាអាណាជា qualitative អាណាជា quantitative ដែរអញ្ចឹងយើងរៀនយល់អានឹងទាំងអស់គ្នាណាបាទ OK, chẳng riêng mà thà ta, vậy tới chia data collection, mấy những score data, tên là này, cho vậy tới đây chia data collection, nè. Chẳng data collection is the process of gathering and measuring information on variables of interest. Chẳng mình nên thà ca và mô tên là này, cứ chia đầm nà ca, là không ca, đà dương, promote, rồi gặp vọt về, phô rồi miên, đà dương, miên sạp, tà tam, chúng ta bảo rõm rồi có đồng rơi ca rồi bảo dương riêng riêng luôn và chẳng dương mến chết ta bảo mô lệ dương bảo mô ta ta phát này để dương chọn bán hay dương chọn bán được biếp mách hay dương vô vi tư vi phí dạng đối đầy chẳng dương hai thả data collection bà xin thì dương chết ta bảo mô mà với dương ạ bán là vậy để dương chọn bán tí nhé OK hai đấy dương chọn bán bảo mô tên là này nhá. Why data collection chương tìm mũi cứ dương chăm bạch nè tầm bây ở dương ai cầm nót ban ở đồng rau cá hay dương trâu ở mồ nấu bánh hà ở ban tràn là khăn ông ca là dương sưu là khăn ông ca priệp thiệp nè và là tìm bí vì chỉ rương sầm khăn môi đá là khăn ông ca là dương bạc chật là khăn ông ca tự tu vô nấu bánh hà chỉ tràn đạp bình châu khăn ní là bây dương nghi sưu là khăn ông ca chật ở tìm phí bánh hà là ổn hay mới tiết cá na dương chập đam naro về phím dương ở ban bộ mô phổ biến để pẹp pon thế vì mình ai tự tế nhé vì vì đang bị bả hay vì ai thưa dương nó không ca đã chuẩn thưa ca sẽ chết mũi đại ai thạc khó của thả bàn này và chẳng sao ra sầm khăn này ca bộ mô tên đấy cứ tìm mũi tại tôn chủ mùi năng ca để dự ban tên ở đây năng máu dân vô từ ai thà dân miền tập bốn năng năng ca cho cha chủ mùi năng đệ sản phẩm chật và thạ đặc nôm ấy dễ đàm hay môi viên tiết cứ bà dân nghi sưu năng năng ca chun chỉ phô rộng miền đầm bây thư ca sản phẩm chật tớ sưu nữa hay môi tiết dân ai phơ viên chỉ phọt tàng hòn đá hay tốc sản phẩm phơ chỉ ai cái xa dông nơi bê khẳng mộc rồi nó phải là dương thơ vẩy mũi cứ dương miệng đọc chung mắn dương cọt ra tốt chứ nè ai cái xa là dương bán xa ra chỉ điều khơi thì dương mà bảo mối bán tròn khổ chỉ ai cái xa hai nút cứ viên đang bán phó bởi dạy từ tên này chung đoàn cao rồi nha chứ nè cứ chỉ phó bởi dạy để ca thơ data collection OK, ở lớp dân chôn mà đó thật ta dân trừ bộ mô bộ miến rồi bị mạch dân pra thu lấy dân pra xong bà rẻ ấy dân pra ổ bà khó ấy khá chỉ chiên là dân còn là cho tàu bộ mô dân đang thả bán ấy vô tàu nè bạn chắc chỉ bắt bị sao dân miên là thu chỉ tràn hay khả năng lúc đá cứ dục mà pra bộ dân pram thu lấy khả năng ca đã dân dục đã là bọt bàn á chẳng tìm mũi cứ dân hạ thả brainstorming brainstorming cứ bạn đã thả ca bằng phó chỉ cùng đất thì bí cứ khá mind map nha. Thì bấy cứ FGD thì bốn KII thì prám cứ household survey bạn chẳng dân nâng chôn tờ mơ mùi mùi lòng ạch cho mùi khí đồng bè dân bàn dô lô bạc thay một tiết tờ thu nì mùi nì mùi nì nha. Bạn chẳng xâm rạp data collection tool tầng prám nó dân nâng chôn tờ cho mùi khí lòng ạch và đại thì mùi dân bắt đầu tờ lờ brainstorming nha. Chúng brainstorming chỉ tôi tới cứ tôi để là không ca để dương ở bồng phô cầm đất đầm bay đặt sai bàn hà mùi chẳng dương dương chỉ là cái nó sầm rộp sầm ruồi mùi đại bồng phô chỉ cầm đất tôi tới đầm bay tiền dục
đất pi nè chỗ rùm ở dường nhá. Chỉ tôi tới vì chỉ cả bị phiền xa mũi đã miền đẹp sản phẩm đồ mùi á. Và chứ là bây giờ dường trọng bàn thọ phê cái mũi dường bằng phó chứ dùm đồ tới xù bụt qua tới gọt xa mà dường gọt vô mà nó nâng hạ tập brainstorming. Và chùm này thu tí bí cứ tệ tôn chùm mùi nâng mind map nhá. Mind map này cứ chỉ bập hết ổ bà co mà giáng đã kê bóng bạch mê thiên từ lỡ bà nhà Hà Nô đồng bây dường khơi bí tùm nè tùm nô rồi bảo mùi. Chứ đôi khi rút lên chẳng bé đã dựng đã bà nhà hà tờ lơ ấy mùi hình chẳng dựng miền bà nhà hà chùm bong bay buồn tọa mà dựng tờ rô tầm đẹp tầm đồng vì thật ta vì miền bẹp bọn ấy khi tiết chẳng dựng cụ đôi khi nông rụp nên chẳng anh anh gà hà thảm mạng mẹp nằm bay vì sử dụng như mùi brainstorm nè công ta bị cà tê cà rai ở dựng tờ lơ bà nhà hà tỏ năng nè chẳng anh gà hà thảm mạng mẹp tí bấy cứ tệ tông một FGD FGD bịa bình bảo vệ cứ Focus Group Discussion và chúng focus group discussion này mình thấy chỉ cả bị phía xa cầm tội mũi đã mình khi này trở lại vì bẩm bảy nè tới đập bì nè hay chỉ tôi tới nè cho rúm cứ đặt hát tới mình nè sum hợp sum rồi mũi sự chạm bát nó không cả đã nan nom bằng pi bị thiên đập bót rồi có cả bị phía xa hay năng chỉ tôi tới mình trâm tại mình nè sum hợp sum rồi mình cứ mình tặng nè cắt ra mình tặng nè observe nè là sự kết cả một chút môi tiền chứ chỉ tụt tới việc tập bị bay nè để chẳng hạn nè bà bạn bay nè là ở miền này thang miền này cắt ra mà nè nè sầm phe mà nè hay mà nè tiếp chỉ observe tụ tàu nè mở thang phía chúng cá nè cắt ra rồi cái nè su nó cắt bạn ắt bỏ bỏ miền nè observe nó cắt lại nó tập hai mấy chẳng tới chứ ở đây đi nó không ở cả para FGD đi phòng đá cứ thì mỗi vị ai ở vị ai chui ở cầm miền ca chùa rùm giang sạc cam hay bị phía xa khi giang kia hai thà tam bài thọ mà chiết thọ mà đa tam sầm rùl chẳng sầm rạp KII nè kia hai thà key informant interview cứ tệ tôn chùm mùi nâng ca sầm phe tờ lờ nẹ chùm niên như cơ nẹ bà chạy cái tên nẹ khá kia hai thà expert interview chỉ tu tớ dương dây sầm phe chùm mùi nâng KII nè cứ vì in đẹp mình thấy vì riêng si chùm râu chùm mùi nâng mà nụ rồi có chun sầm khăn sầm khăn á đại ác dô đăng ông bì xạ côm rồi có rương ra để dương chọn xu nâng hay chỉ tôi tới dương xu có đầm bây chọn bàn chì cũng nứt dụng bò lắm á vì chỉ là biếp bạc rịp vì chỉ là biếp quân lập hiệp á tên là nấy bạc quân lập hiệp dương phơ khe ai hay dương chỉ tới dương ọt sập phê mà nẹ thế cứ dương sập phê chỉ tràn cả lại chỉ tràn nẹ đã đầm nang ở thả ban rồi có này phải chạy cái tết xem xem điều miền sự tham ban chủ tra để dương chọn xu tệ tôn bộ đồng miền để dương phơ research năng chẳng hạn nè tệ tôn chủ muốn năng how hold survey cá phơ cá sum phe tam phong tệ nè chẳng how hold survey vì cái gì nền tệ vị thi mua được phong cá bảo mồ rồi có vị phía tận này để ai chui ở dương chun làm pi sự tham phim chỉ tu tới năng sự tham phim chuyện lại nào mua được phong chủng nào và chi bảo vật mua chủng luôn chẳng ưu tờ tha dương thôi chùm rướn là nắng có dương cái hạt phơ hạ hồ sử về đá hay mùi tiết dương chóng đăng vì bộ rộng miền ấy mùi cái dương thôi hạ hồ sử về đá đầm bầy ở dương ách đăng dù mà bị phía thật ta dương ách phơ ấy bán ở tình nụ chẳng như dương đầm nàng phơ ca sầm phê tam nông tiết ở nông cái ách bạp dương là bộ rộng miền tỏ nâng và chẳng thu đằng pram ní cứ việc pram miền lệ khăn xê khỉ nè tờ tam bộ phê bỏ vì đôi chi hà hồ dù về chẳng dù phê tam khăn ông tê mùi mùi chẳng tờ rộp rồi khăn ông tê anh chẳng tờ dương phơ HD dương phơ chùm mùi nâng krom mà nụ bì bì krom nhu tờ đầm nàng krom cổ ma krom sạch trây krom bộ rõ rực ai chẳng tờ hay bà dương phê khê ai với cứ dương phê chùm mùi nâng chun đầm miên chùm nát đăng khám phân hại bà chạy cái tê nà mùi đã ai bắt đo bò rò miên ở dương ai chẳng tờ và ok chính chỉ rúm mà ngày nay là guru chạy lệ bỏ miền ní từ mấy con bạn vô đang làm pi thu để dương à vô tập para ban nông ca bộ môn tên này nông ca design cầm rộng bao nhiêu ban chính mà sân chỉ con miền sầm núi con ai tập lệ cho nông comment bảo là guru được chat tại facebook là guru to tại mặt đong bởi guru ai bận vô con bật thang tiếp hôm nay ok học con chăn chương mê riêng chương chào bạn đang rung chăn mê riêng bật to tiếp cho hay complete chú check like chú subscribe hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.